Oha şuna paraya deniz kabuğu içine koy. Deniz kabuğu içine koy. Bu zeminde para ne kadar değerli sen biliyor musun? Niye para öyle yaptın? Türkiye'de para ne yapılıyor biliyor musun sen parayla? Parayla her şey alabilirsin bu parayla. Yumurtaya koydu şimdi de ne yapıyorsun? Yumurtayı kapattı. Oha bu ne yapıyor? Turpa koydu. Turpu da kapatıyor. Parayı ne yapıyorsun öyle? Sen her şeyi kapattın. Ah turpu kırmızıya boyadı. Bu ne? Kavun. Kavun içine koydu şimdi de. Çekirdek koydu üzerine. Ne yapıyorsun? Durman gerekiyor. Yapıştırıcı da koydu. Kavunu boyadı. Yeşili kavunu boyadı. Tamam ne yapacak şimdi?